Khun Sian mah in ah zong a sim khinsa vive hi ni in ah, i bulletin tungah laidal neu khat in a om vak in ah tua en hi pah ni. Mangmuhna Lai Siangtho bu sung a sim khin tek ding in ah kong lamen hi. In ah tua sungah tuni in ah a lian khatna sung Bible study tomcing kikum nuam hi hang. Mangmuhna Lai Siangtho i cih pen AD 94 panin ah 96 kikal sung maw. 94 panin ah 96 kikal sungah a kigelh hi in ah, sawltak John maw, Jesu van a kah khit ciang amah sawltak hong suak in ah, tua mah in ah nungzui 12te sung pan a Johan, tua in ah hih sungah Asia Minor pawlpi sagihte tungah laikhak ahi hi. Asia ci ciang ei, Asia, tu laitak a Asia hi lo zaw in ah, tu laitak a gam pen hih Turkey, Turkey gam sung hi ci-in ah kimukhia hi. Amah ngimna tupna ahih leh upna thu ah cihtak nading, Satan i thu um mite bawlsiatna hong khangin Khazih hong pai kik dong kiptak omin Topa tawh tawntung mangkhawm ding cih ngimna bulpi ahi hi ci. Hih Mangmuhna Lai Siangtho gelhna i a ngimna bulpi ahi hi. Johan i cih pen nungzui 12te sung pan a khat hi in ah, Zebedee tapa zong kici hi. Jesu van a kah khit ciangin ah Jerusalem pawlpi ah upa muan, upapipa hong suak in ah, Jerusalem a kisuksiat masiah pen Peter tawh kithuah khawmin, na sem khawm in ah, Efesa khua ah hong kimat tak ciangin ah, Rome makaite in ah Patmos tuikulh ah, tua sungah na na koih hi. Tua sungah tuikulh 50 bang om in ah, tua tuikulh 50te sungah minthang mahmah hi a, Patmos tuikulh ah tua sungah na na koih in ah, Lungdamna Johan ahi zongin, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna laikhakte ahi zongin ah, Mangmuhna laibu a gelhpa Johan hi ci-in ah theisak nuam ing. Hih Lai Siangtho sungah pawlpi sagihte i cihte pen, Asia Minor pawlpi sungah, a lian nihna sungah om in ci-in ah, Zechariah laibu sungah kigelh thute tawh zong i etkak dingin ah kician mahmah hi. Lai Siangtho sungah thu cih, the word, the word of God, Pasian i kammal thu cih pen mundang kimu lo in ah, Lungdamna Johan le Mangmuhna Lai Siangtho sung bek ah kimu in ah, hih a mun zong hong gelh ing. Tua ciangah tuuno cih zong pen mundang ah kimu lo in ah, Lungdamna Johan thubu sung le Mangmuhna thubu sungah kimu hi. Ci-in ah a tomcing hih Mangmuhna tawh kisai theihhuai thu hi. A lian khatna sung en le hang, i Zo Lai Siangtho hih laibu sung ci-in ah, ahi zongah English version Mang Lai Siangtho khempeuh ah, The Revelation of Jesus Christ a ci om, The Revelation from Jesus Christ ci-in ah, Jesu Khazih i hong kilakna, ahih kei leh Jesu Khazih kiang pan a kilakna, kipulak khiatna cihna hi in ah, New King James Version sungah limtakin na na gen hi. Tua ahih manin Jesu van a kah khit tak ciang eite hong nusia paisuak hi peuhmah lo in, Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong kibuaksuk in, Kha Siangtho in tuni ciang dong eite hong ompih in ah, Jesu mahmah in zong hih Mangmuhna a mun ah hih Johan tungtawn in ah Jesu mahmah zong hong kilak kikna hi ci-in ah hih i mun san ah gen nuam hi hang. A lian 1 a neu 1na, hih laibu pen a piang baih ding thute Pasian nasemte tungah a lah dingin Pasian in Jesu tungah a thu pia a ci. Pasian in Jesu tungah a thu pia a ci ahih manin, hih mun san takah Pasian a cih pen kua a gennopna hi diam cih leh, Pa Pasian a gennopna ahi hi. Tua tak ciangin ah, a neu 3na sungah en le, hih laibu a sim mite pen mi hampha hi a ci. Mang Lai Siangtho, blessed are those ci tektek. Hih laibu a sim khate pen thupha ngah mi ahi hi ci. Lai Siangtho bu 66 sungah hih Lai Siangtho bu a sim khate pen thupha ngah mi ahi hi ci om lo in ah, hih Mangmuhna Lai Siangtho bu a sim khate bek tham lo bang ci a, a kigelh thu a zuite zong mi hampha mahmah hi ci maw. Thupha ngah mi ahi hi ci in ah Mangmuhna Lai Siangtho i a thupit mahmahna thu, hampha maw, thupha ngah mi a sim khate le hih Mangmuhna Lai Siangtho bu sungah a kigelh thute a zuite pen thupha ngah mi ahi hi ci in ah na na gen in ah hih pen a lungdamhuai mahmah, a lawphuai mahmah thu hi ci in ah gen hi hang. A neu 5-na ah meikhuam sagih tunga meivak sagihte ci in ah Zekhariah laibu sung tawh na na etkak le cun limtakin ah hih thu kitel sitset hi ci gen nuam hi hang. A neu 10-na sung en, 6-na sung en leng kumpi za, kumpi za cih ciang Pasian gam sunga omna. Nung nipi sawn a i gen mah bangin ah Jesu ka gumpa hi, ka Topa hi ci i san khit tak ciangin ah Jesu in vantung pan ah a hong paisukpih the kingdom of God, Pasian gam i nopsakna pen kha gam sungah, kha sungah kibual in ah, kha pumpi tawh i om nai lo hih kha gam hih leitungah hong paisukpih in ah tua munah Jesu tawh kha gam sungah ei tengkhawm ta i manin ah kumpi za a malep ta i ve. Tua i manin ah kumpi za pen a taktak ei pen hih Jesu i neih khit tak ciangin ah Kha Siangtho tawh ciaptehna i ngah khit tak ciang kumpi za amah tawh a kibanga i mankhop ding, ukna aana i neihkhop dingin a malep a ciamkhol i hih manin ah kumpi za ci-in ah na kigen hi. Siampi za cih ciangin ah Pasian omna ah lut thei. Tanglai in ah Pasian omna siangtho penna mun ahi zongin ah, Pasian omna munah siampite bek lut khuan ngai in ah tua lo, thu um mite ahih kei leh nungzui mawkmawkte lut khuan ngah lo hi. Ahi zong Jesu i neih manin ah en kha gam sungah i lut khit tak ciangah siampi za ngah hi mawk ei ve. A lungdam huai dan maw. Tua ahih manin hih thu pen Jesu in ah ama i hihna, ama sepsa thute pen hih Mangmuhna sung aman hong kilakkhia, hong kipulakkhia. Johan tungah hong kipulakkhia na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah bangzah tan a lungdam huai, bangzah tan mi hampha hiam ci-in ah kimu thei hi. A neu 10-na ah en lehang tua bangin ah Johan in ah a khuadak laitakin Kha Siangtho tawh kidim ci ve. Mang Lai Siangtho, I was in the Spirit ci-in ah kha sungah kibual, kha sungah amah om ahih manin ah bang ci a, hih mihing pumpi mithah dan tawh kibang lo in ah a mithak lo, a mang lah hi lo, a ihmu lah hi lo. Mataw, a ihmu lah hi lo in ah hih banga a mit pen mithak napi na hiang, bang ci dia, a gong a pian dan khat a kha sungah a kibual tak, Kha Siangtho tawh a kidim tak ciangin ah tua bangin ah Johan in mang na na mu in ah tua bang a om laitakin ah Jesu in ah a lahnop thute amah mah hong kilak masa in a neu a lian 1-na maw, a lian 2-na, a lian 3-na, zia van thak le lei thak dongah mailamah a hong piang ding thute pen Pasian in ah a Tapa Jesu tungtawnin ah Kha Siangtho vangliatna tawh Johan tungah na na kilak in ah tua pen a mang hi lo in ah, Kha Siangtho vangliatna tawh muhtang mah in ah a na lim le na lamdang tungtawn ahi zongin a theihsak nop thute na na hilh ahi hi ci-in ah a neu 10-na kimu thei hi. A neu 12-na ah kham kibawl meivak sagihte cih ciangin ah pawlpi sagihte a cihna ahi hi. A neu 13-na mi tawh kibang khat ci-in ah Lai Siangtho sung, i Zo Lai Siangtho sung, ahi hang Mang Lai Siangtho sungah the Son of Man ci tektek ahi ve. Mihing Tapa, mihing Tapa cih pen midang om peuhmah lo. Johan lungdamna, Johan Lai Siangtho sungah Johan in ah mihing Tapa ci-in na na gen in, Matthai, Mark, Luke, John Lungdamna Thubu li sungah pen Mihing Tapa cih kammal pen 81 vei tak na kimu hi. Tua ahih manin Mihing Tapa Jesu pen van a kah khit tak ciangin ah, hong nusia suak loin hong kilang kik in ah, mihing tapa khat tawh a kibang khat ka mu hi ci-in ah, a mangmuh laitakin ah, Johan in a muhna thu na na gen hi. A neu 14na sungah a puankang pen paak sitset hi ci-in ah, a kang le a paak a genna pen siangthona, i Topa Jesu bangzah tan a siangtho, amah i sianthona a gennopna hi ci-in ah, a neu 14na kimu thei hi. Meikuang bang ci-in ah, a mittang meikuang bang in ah, lauhuai mahmah, hong encik, ahih kei leh bangci a, pailet in ah hong mu ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, hih pawlpi sagihte a bawlsiate, pawlpi sagihte i a mawhna a zongte, pawlpi sagihte sunga thu um mite a mawhna a zong, a bawlsiate, a thatte pen Jesu in ah ama pawlpi ahih mah bangin ah koih thong lo in ah, koih mawkmawk lo in ah, amah limtakin encikin, hihte pen koi bangin ah thu khen ding ci-in ah, a khe pen bang ei a, a kihalsan sumngo bangin ah thu khen ding pen Jesu in a pawlpi nusia het lo in ah limtakin ah hong encik hi, hong kem hi, hong don hi ci-in ah hih a neu 15na sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi sagihte in upna hanga teci panna, Jesu nung a zuihna le Jesu thu a genna hangin ah bawlsiatna a thuak laitakin Jesu in tua a bawlsia mite pen, koih thong lo in ah, a hun a cin tak ciangin ah Jesu in ah thu khen hi ci-in ah hih mun santakah kimu thei hi. Sun nitang bangin ah Topa vangliatna kimu hi ci. Bawlsiatna haksatna i tuah laitakin ah tha a hong pia ding maw, thathak a hong dim ding Pasian i vangliatna in ah sun nitang bangin eite hong thahatsakin, hong thakhauhsakin ah, eite a hong ompih den hi cihna pen, Johan mangmuhna tungtawnin ah Jesu in ama hihna, ama i omdan na na lak hi. Aksi sagih le pawlpi sagihte, aksi sagihte cihte pen hih pawlpi sagihte i vantung mite cihna hi-in ah, meivak sagihte cih pen pawlpi sagihte a gennopna ahi hi. Tua ahih manin ah hih a tomcing, hih laidal tawh, inn khawngah dam in ah na na en kik un ah, Mangmuhna Lai Siangtho bu a lian 1na sungah a gennop thu bulpi in ah, hun nanung tak ciangin i tuahkhak ding, tapidawte, thu um mite tuahkhak ding thute ahi zongin, leitunga hong thupiang dingte thu ahi zongin, tua hun mahmah a zong nungzuite, thu um mite, sawltakte a tuahkhak uh gimna bawlsiatnate ahi zongin, pawlpi sagihte in ah citak taka thu a umna, nungzui a suah laitak un ah, a nungzuih laitak un ah, bawlsiatna a thuak laitak un, Jesu in ah, Johan mang na na musak in ah, tha a piakna, a ompih gigena le tua bang haksatna i tuah laitakin ah, hong bawlsiate hih bang a khah khong het lo in ah, a nungsang a hun a cin ciangin a thukkikna le thu a khenna thu a lian 1na sungah limtakin ah na na kigelh hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih Mangmuhna Lai Siangtho pen a tena i gensa mah bangin ah Jesu mahmah hong kilak kik in ah, ama i hihna hong kilak kik in, ama i hong ompihna, ama i hong etciknate ahi zongin, tha hong piakna, hong panpih dennate pen, simsim in ahih leh nisim in i nuntakna ah, Jesu nung i zuihna eite tha hong guan den. Hihte a telkha, hihte a um, hihte tungtawn a kinga thu um mite peuhmah Lai Siangtho a gen mah bangin mi hampha, thupha ngah mi ahi hi ci-in ah Lai Siangtho na gen hi. Tua ahih manin Topa na za ngai mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.